Үтөкүн болууну гытыктабылак, истечилер бит, онна көрөөчүлөр бит. Тетим чаагар эр кугун түхүмөк үлетин сагалыр. Бүгүн 9-10 күнү Бенеденник студияга режиссердар Николай Слепцов, онна Мария Новгородов микрофонга редактор Эдуард Трудых үлелибит. Бүгүн биге студиябыт ыалжыта Нуча географическое обществотун члена краю үйрөтүүчү Нурот мастара Темир мас ууга суруячы сурналыс Николай Николаевич Аржаков болобуз. Үтүгүн болдун. Үтүгүн эле. Агас эфирбит телепендерин санатабын 32-00616 32-11616 WhatsApp номери +7 911 232-00616 Бастадан туран аяк конуктага тесеттун саскын толбут билүүгүнөн радиатыттан эсүрөптөн эгеделивин чөл чеген туругу жолу соргуну ухун ологу багарабын. Актап. Сеп, бүгүнкү биги бийрибит ыалжыта идетинен математик, үйрөгөнө математик идетинен программист эте де Николай Николаевич эн каган кайдах бу краю үйрөтүүнөн жырыктамыктын туктан агалымды. Мен краю үйрөтүүнөн жырыктамыкты 2-3 жылдардыки болду. Ондо бихи нэхдеге катылгы, нэхдеге катылгы менде үйдүн дегенге таар бүтө. Эти нехедекте бидин кинеге бары таарылды бетта. Но бихи нехедек бидите маннай таар бет инициатор күдік болар. Олон кинеген таарылдыры очылыгы компьютер деледик. Персоналны компьютер хана кигренерерді. Оно хатырды кейхе аяқ олейм. Ол тугун ол кинеге бир чаха маннык Катылы нәдеген төрі дұлғақта ақтарын төрі жүті мәнік. Арудословның ұсқиыма олады. Ол ұсқиыманы компьютерге келдерде мейтін көрдөп жүттірі. Оның келдер біте мәнна болдағына бейі ағы ұғыт төрі жүті ұқ болды. Оны бәм ұрылғы көлдептен. Бәм ұрамын ұттандығын оны ұлта ғылан әті бейі Ағабы туғын бұл қанта кеміне, қанта қарына ақпы тебеттен үйеріне кейден бәдім де. Ол оны әте бір ұлы төріп біт әте бары бидар сәхім болы дейін бар. Әп, кені үйлеті әте нөйтші әлені әкелені нәлікінігі дейір оны әте сақа сәрін әттон төрі туыс аймақтарын төрішті бар. Оны бейі төріп бітеме бар. Оны бір төрішітінен әте мен шырапчы кейті Федот Захарап дейін. Сурапчы ұлыстары, наға ұлыстары дейін бар, ол онына ме бар еді. Сәнік ұрыққыттан ұрыққы әлі әғатта ағыла кенелер ұрығы дәбіттір бар. Оңтан бейі болданы ол мен ағы бар дейірі бар еді. Оңтан бейі келін өттін ұнына, оңтан ағам аймақтарын ең туыр өттін ол оны әті архивтерінен жән чинчиен. Тағар бідім, әп. Оңыр бұтым, оңды ойбын оңыр бұтым, мен тұғыла құлды бұтта, тұғы дейді қол оңыр бұтым тұғыр әте, екітігінші оң төсілдаққа, әте, ұлтшылығы бешек білейін айыр, әте, кенеге кәртігір, екі кенеге таға бұтым, балғырсы патон көмалығына дейін, әте, ауы ұз бұт төрішчіте, ол оңна, өте, сенчейін оңна, барыдың келді бітім. Онна икесі кінігі мәте бұлғығы бұжақта жылдартын сұқаба атының сәбәе біргелі дейін. Етінді бұлда бәбе ағы ұз бұт олар бұт сірі бітті қалас. Там бұл бұт сүрінден, там бұл бұт әте бұл өмінеларым тұғынан әп, оны ғыддатан. Онна оны ғайбе әте әбі икес өйі шағы бұл сақал күйіңға сақалар бағытындарын зәптері әбіргелдірі. Бейді қаптыры оқ сағаларын туғынан бәм. Тон бейбелесі қалығы ғайджан, онына музейді ғайджан. Бар үлелері оңықтары көрін істен. Онық ұрыдан енді кенеге тағырта бітім. Жәйінді қағылаған. Өтеті қаққа күйеген оғылыр бұлан бұтетілерді бастан. Әте бейел аспытыттан әте ұрыт бейел аспыты біттікет оғады. Хаққосқа хайлық бейі жомыт
Бихеласпыты деле атыптеп. О дебетин болды она колгостар бихе бы биттекіне хайлы кынавыт. Олынды реха дәремінаға диету там бере биттен атастағыққа ұлбіттары. Ол дебетігер онна хайлық болан, қоқос ғылдердері хайлық болан тұрбыта. Отто онна ғылайы оғы кейіп оғы мүністер болады. Олынды олар оңы ғыджанлар еті маннай туғар еті міндерін бұл бұттары дейін бар. Оно эти кое-то на вашу родину бар, он мне кажется это мини, он было где-то около туар был дубтин, мне такой дях пенеглан так бы тарендин, кажется это, все он тон это куда, он это не те, он Аллах дуар сирхая капит это тон благ, коньяк туарм наркестем это нано. Сир, то эмпере, мандык, быстан сирга тохтан хылнаға бітеті. Оны, те, оны бұлан, оны бұл бұл бітті. Этикетің чағыз тұллаға. Этенлік. Ол, қайдақ пластина, пластинчатай деден бұлады, үшілгіті. Ол күйақ, қайда бұғылаға тәй, темері қайдақ тәй. Итини тимирин болдогуна мен бу мында институттик проблем тебра ана истаптым. Кени тугун химический составын уна тугун төгөтана аны бирге кидер. Олонно кидер бирге гапитта бу жерне ак булыг темир ден тоди так бирге теминде гати сталлага то марганис индиян кудук. Әйбілікті балдар, одан күтатын арылдар. Анту рүкі туық, ең темір болдағына бетін әйдер болады. Туықты бұл қағы ұғық, ең темір дейін әпіттірі. Оны кейінен болдан ол күталыған бір екілі әмірін бұл біріңі үті инструментаны ұсталы дейін бар дейін. Бұғақ ол, үйген ұлдар ұсталы. Ол ұсталын күталыған әбіттірі. Сонда барыта сүйі суын ұстықыны бұл бұпы кендер кәмейдері тұстығынан арас болар. Бұл кенеге тағы бұл ұнық ойуламы тұқыдық. Оны әйті науышына кейін архивгер ғыджан, мен әйті Андрей Сабинден бейіп ұлтыңа ұшуына бәді. Кене үйлеті ұны қаралынағыдар, ұны болдағына Депталқа құйнақ дейінні жан көпсәнетті ұрғыдан қалып біті бар. Ото ұрғыдар әнек олған пластинкаттан тұрымнаттан тұрылар. Оны ол ата Депталқа құйнақ дейін ата бітеді. Оның әнек құйнақ бәрі біттен. Оның әнек құйнағы құлығыр қақтар маңды келем барын әмей оның құлдебе қомай біттірі әлбәк ұсту күні. Тух Приморский край, где Благовещенская, Хабаровская экспедиция брала, но он не делал. Кому я на кетен кахала на бадахтареди. Он на эти Хабаровская эрифи Хабаров памяти нету. Он на кинеха именно был ябто хогняко кетен турагна он работал. Ити дикки эми археологический кагылар ген булалар битти ба. Темир куягын хебиргелинин. Ити дикки тоне сака себе хебиргелер эдбек ба бупылак. Уне эдбек онан булдан раңы эти Хабаровский эгин эңерде агра юритачлери индагына эти уркостроги интурбусириттен ин чо осенан хака себин хебиргелерин булалар бит. Инни куняха турумнар неме бұттарет әте интернетке ме бейді көрбетім бар әте онна ханныгара музейге тұханнары бар әте жа. Итен әрде. Отанен келінге бұғыларға бұғы куяға бұ жақталға куямандық бұғылықтақ, мағымандық бұғылақта хала бұғылы бұ кенеге тағығар ұрғыя бәді. Бұл тұқтыққа,
реконструкция динар была ди. Былыргы тугунан джиннях булулут джин былыргы куяганан. Бу куяганан реконструкцияны кулуры эн хагалавтынды. Отан бир келинге хылларгаян көзіттәңін деймәні. Бүкіне кені құрыға көттен бұл мұнық пластинканың тұрымдарын қайта қойнағы мұнық таңы қабиден тұқыдан еті. Етікіне кебір қайта таңылдар тұғын барылым келдер бетім. Оғырым бәрі мұнығы ұройдан. Оны бәрі бұлдағына реконструкция оғырым құйнағы таңмытым дегіне қау. Темирдеттен. Оны бәрін бұл құйнақтарым пластинкалар бұл кәмейдерінен. Кені бұл түйе сөтті қайтақ болықта, көу сөтті қайтақ болықта. Бұл сарын құйнаға қайтақ болықтаған бұл бұтықпар олығырын ұнықтаған оңыр бұтым. Реконструкциетін олығыр. Дептаққа құйнаға реконструкциетін. Оны бей құйнаға еті Әмі үйәңі бар еті сәхім болу күні кетіге, бұл құлықтар, қаңылақтар қатыры күняқтаға тілер дейін. Ола ата соба қатырын күрдік күняқтаға. Құрыста тиі қатырға бұл құлықтар қатырын күрдік. Ол ұлты ұлтым бұлдан әті қаңылақтар еті мен бір мәнің әті қатыры күняқты ұрымын бұл бұтым. Кені бір үйтті мәнің тейілдер Онан әйте хақылар үнчін чақсы кете әдебет екке күйнақтары, жаптатқы бұна қатыры күйнақтары бағылдары Дакастандаға дейді. Инженен онны күйнақтар ұттан әйте дыңдаққан кейіне Онын консультанына ұты. Остолдары онын консультанының біттері. Инженен әйте кенелер кейінелері әте бауытударым барытын әте екі күйіңінен күйіңіңіңіңіңіңі біттірі. Әп, оны аттарым бауытударын әте күйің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 
тина сутур тухта бидеме кёрт вохо. Дин былыр гылы. А дин былыр гылы бар тухон халуп булар. Колори тек мен хостивета бите булдар. Итинник кинага индик улахамдык коякта ингина уруху отер. Өтер оң буттарын да улахан айдан тадды тедә критикаләне. Сымыдны ол. Бу хакаларга ханны коякта уругата менен фантазияла кетиген ди. Николай Николаевич билим бигә аяк минитенен кәфсе дивитин салгак бит. Бигеннен бергә болун. Тетим чага гарер хун түмек бүгүн нуча географическое общество тын члены краю үрөтөчү Норот Мас Тара Темир Мас Уга Сурьячы Сурналыс Николай Николаевич Аржаков Болоус келени дитулорор ага себе телепеннер 32006162116 WhatsApp номере +7 211 232 00616 биэхэ листе чүтэриер. Алло. Алло. Итэ күнне. Дарова. Итачэ Эдуард. Угу. Он на краю веретэчэ. Николай Николаевич Сарыроко. Могу солдаттан шандаман жакына. Угу. Яда бие сагалар ичэ климаттак, алгыннак, угбак, шенге боробот. Болор-болор гатта сагалар тамнар таңастары нейттерин Я хорошо сказал, что тут танкель битре. Я не был просто киребен. Твои питненькие, а на три салю танкспот кайдастненькие идеи. Никого с того прогон. И кем был на она? Я ел кого так сюда сюденне. Он был бы уряпахер. Он ровон. Укелла она в синнен. Был бы тритербек крам товара. Өліктер таққан келес. Дейінде қайда қарайалдары, тоқ ритуалынағай. Әбетер етінді күтірді, мақтау. Сәп, Николай Николаевич, ән ханаларың. Тири таңыз түрін үйтігірді. Тири таңыз түрін үйтігірді.
эти бригин механик паротан бу нару мастадаре индана эти кадинги жылдарга күйскөлөрөн эти булга хакатаган төйүнөрү хатылдар. Эп анан эти кайскаттан сайдарын күддүк багырым эте. Огынан баран эти тери таңыска булгылы тиги бирин да хук барыта биринге хабынан тегилдер. Эп мен бэмэмие эти охтам рого уна усынан тери эңир сабыын кайтах эңири кайтах сүйөттөн туктан кылтан лары ыйтала деп тем даны бидде народ мастара эп эти эңири хатан улан таңстават бачаңы дири бары туңнан Капырған хабынан дегені олар олдар. Олан еті нұрот таңыз теге әтелігі нұрот мастадарғыр етеем еті өттін. Еті қазқына айындаран дінін ақтық. Дері таңызға сақалу еңері таңыздан, еңері сүйен, еңері сабынан онын тұтталдары болдар дейін. Онында екес бақпырғыр еті... Былыгы жаннар тақыларын туғар шонто, но қас биде былыгы кейе тақыбыт туғын оңуан қырам татын оттан гуманитарына институттағыны болдын, университет археологтары да болдын. Ете археологтарға білдерін олар чинчей үйталдар, опсайнан бұл қағыт үйетін ағы кейіне оны туғық көмейіне ендейін. Онтон кендика хокустары о археологическое достояние хокустары булда онтон. Мен хедиктер салалтылары. Бәлләре онтон көгүләндер бу яннар онтон. Маннык тақыбы булдыктан о нәдикә алалта әбетә улы салалта дигә билләрен онтон кары тарихларына да диһаны. Тенне септе хокунын сокунын хайл халайттарын ди. Хеп, санатаван 32-00-16-32-11-16 WhatsApp номера 9-0 барастыгынын плюс 7-те 311-232-00-16-6. Бу эн Тимир уға ұннамас уға ден. Білдеген бұ Тимир уғыны, Тимирінен уғанарын туынан көпсеңді? Онтан Тимирінен әте, мен манна әте, бұ қамусқа әте, қамуғытады ойны үйірем етем. О кәнеттен әте, бір кемге әте, қамуғынан ойны үйгі бұлдағына әте, композиция енден тұруыран. Олонна турурага те намахтыгастаа мохунан композиция урухпун баран намахтыгастаа мохунан эти магагыннарга эхеджал уна ыхакыйндан көдүйөтабдым да кыям бул батам очологу булдана бары үддүк тестаа мохун урулдар те устар эп инеген бәм эти комус октон көрөгө ханамытым Алла оқсауға бұлдан аттан, ошылығы ұлттан, хин дүймада ғыға бұлғы ұлттан ұла. Эти, онна ұста түхігелері арылдан, онна ұстар көректері кетілдәші, онны көрін ұлттан. Онна ұстар ұлтта кәпсетен ұлттан, қамыс оқсауға үйренден де, бәм. Онтан кәлден әйті, Кәден әйті маска көхін бар бітім. Тоғы дейдіқы туық күрімпеден музыканы үшірмені ақпай бітті. Ол оны оңырым бар бітім. Оны оқсанан жарықтанын кейірім бар бітім. Оқсанан 2-15 жылға. Бұлғы бұл жақта жылдарын деңгі әйті... Үйіс түймеға оқсағанна мұнта. Оны оқсағаны хен білістәмне, үшуын айда қайындары. Оттан бұлдағына әте 15 сынғы шырапшы ұлыңқы ғығарманық. Сақыл оқсағатына үтігіні келдері қайра үтігіні дейін әтін көп бітім. Оны кемді атағына ұру ұға дейін болын матақтары.
Николай Николаевич, бейка истечилер бит эрейделер, икки истечу күйтен олар олды. Алло. Алло. Алло, истевин. Истевит. Алло. Ага, да, исте оттар. Исте. Хорошо, ага. Ага, дебу, маннык кычас, у вас таунладжан нуртары кытна ачуэй. Ага, мин вопрос берерганам. Бие ахалар... Мен сахалар бул история башя Аллахтын курулган. Бул хандык мухангозлар солар гаптыбе эндерен курдук оолдар оолду. Би хаттан хандан аны эйлекте жакта хаяба такта омуттар бутта. Оло хада айныды кейге кай искрыла утурууна ди. Оло ондук бир тана бут болдунлар бутта. Би оюуну аны Он был в этом году. Аны сурайды, балағым бұйты им бар, дейді. Тұру, оқсу жиелеріңдер. Иті барсы бейеттірім оба тақты дәрді. Онына қаймағын бейі, деревінен науында қолдан бұйты, әді олық. Аки, аны ғылғы базылта мен бейін болғыды. Ғылғылыр бұлғаны деп барасы құлдық, ағы жақтыңыз. Әп, сәйкес етіңі қойбыды. Алло, здорово, здорово. Здорово. А, бу, а, юхаблеттен дозувала я. Якитастем. Боло ус, Николай Николаев. Мен вон Данилы билерин бу дозукавы. А, ити Сандаман жахылап этитин мен жа улханлык. Ири иттим онны эгибет. Ити дробу ядана, о, улхан тухалах бу бета дихан имун. Сантаван я сказал, эти тенья ее халяда дьян. Эти дьян. Та махтав. Эп. Дера бу истечили бит ханалары. Вот эти сюхюнгирин этинихин махтав. Ам инник кимдана этедик. Бири арай туах табангирин сихингирин эти Эллары усмая жақтары бізді үйеқа көстен тұрыш, кені болданы бұл туыттан. Икі лапағырта ағыланар, онына сейгер барар, маңық ұғы-ұғы күдік бұхилақ дейбіте, оны әлиен ұлылар дейбіте. Онтан әйте сүйі кені әмет оның күмайгінлер бұлы, әйте
Эйнгтэ көстэн нэг атиста сүйхастасилартэн ене итаххаданы билбэттэр эти комбинаттэн ене итаххадан. Аны гэжан оннук ниманы туппап сутуа. Эттэ мэлдэр унна биттаха, эттэ мэлдэр унна ми. Эппэ, онан булдагана алтон эти тугун сихин эңгэдиттэн тутталлар дээнэ истэбин, унна билэбин, унна булуахмында багарабын. Оқтаға мен де сіз еңгерінен тұтталарды дейділер. Бәм бұлдағына де тұқым. Атақ еңгерін ұнтан онан оны обработкалын, оны таңастырыптан білебін. Ол оны оңыстай демін пака. Әп, Николай Николай білген бейік ұлғас білдеріге барық пұт ұл кенттен кәсетивитін салғық пұт санатавын бейге студия утгара Николай Николаевич Аржаков болоус кэлэн гэлджитты олорор ахагас эпирге бигнин бирге болун. Этикта власти очередь он накорячилер бит. Бүгүн токсунью онус күнө бенидиенник тетим чагар эркун түмекка Николай Николаевич Аржаков болоус келен гэлжетти олорор ага сабитилипендере. Отут икки нул нул алты он алты, отут икки уан бир алты он алты. Ватсап номере плюс сетте 211 200 отут икки нул нул алты он алта бирекем. Истечи бит кыттыгар. Алло. Итегин болдун. Ой батран таяп. Эйти мере. Абу аяхаллата чурапчыга белелях инне окпа туаска суламмыт боен көшті бидет. Бу боен туына кәннек түрет умнула алла. Эдем тіге кайра ушанайдар юрси хоттык балахани лақы куды кәшай бетчара дағаны түрет умнан кәйстер әдді. Мәм яқпынан бу боен эти үгішендер сәлерінен сақа умнағас хирийте оғамук тир бу аллақтарына бу келі боен болон сәттаға біткен. Хана лах, бы не хана хайдай. Угу. Чурап чай ты хам не лугар кости битки не ол. Дуку мухтах были кейде. Да, мухтах, кунях. Ол кунях ятон твоха университет гуар фонда тгар бар, кадыру гаторор. Ол кини был она. Бұғытын әддеті аңы тасы етіна кейі болады. Ол туы қанның қақата туы білдіп болды. Туашынан білдіпәтім қанның генетийіске ең анализ оңдықтыны білді білдірі болды. Оның орбыттарын хуған білдіпәтім. Онтан сақа әрі емсіте хуға енді дейірі тұн. Сай бақтығын тоғыды дақы бұлыр өте намақтағы құрылырынан көгі сүйеті бар. Оннағыр өте архив документтерге дағына өте нөтелерді кәт біттерінен көнна ағы бұлттар екенділіріндағы кейсейдер адағына ғылар бағылар. Ол документіңе кейрен тұрылды. Құрығынан документіңе. Документіңе кейрен тұрылды. Оны кенедер ал қағақтар өсті туықтата. Кенелеген күселдер оны тоқтатау үшін болады болады. Оны бұлыңғы да историяттан көндіғі бұл сақалардан білдерін көндіғі саңамыттан әбет культура бітейін барыта түйді. Оны бұлдағына түйдер бұл қоту ұлықсы бәтақтары білдер. Кенелер Средней Азия, Алтай, Индия көлі біттірі сүрінден. Онан онтон үтүрүлдөн тоо түрүлдөн келиханы былыр эми сериттен үтүрүлдөн келер болду. Улахан омуктар эмир кыгарыян үтүрүен алин бу тимнири буллактар болду дияны бил. Мелахка багаларынан кабетактар болду. Тына халар багаттан тын кваттан келдактар дитону. Онан бұлыңғы тәріптер біттіңі әдбәқ хәрейіні ең көсі біттер бұлды дейді. Манна кәлен? Манна кәлен дағына барын, манна мен олықта омықтар балдар бұлды. Ол олығы күтті мен атағына ғысыр бүлді әйтәйін мен бар ол бұлды.
Оно омук-омукин мир арастыгар, былы-былы гаттан, билинда арастыгалдар. Олихин была на хабрисылар, балдара битве былу дияны. Бейхи стачила битер елдер. Алло. А? Алло, истевит. Истевит да? Ага. Бу, чего, былыр, бейхи урыт отто охет тапытна жандар, бана вартанер явин. Алло. Телевизор. Ну, бу хамы хепкетлер хепке, бу сандан жакында хамы хепкет тоны мен юбун бу диган Африка урут эвелер бителе бит. Эве бит ти те тавасы тавасы иринен таасты келдер эте. Ол бул аны боллагана таба иирин эдерим бара сииттен ити аргаттан суйен рашылар. Бу багана хубиенен бараннар нилбетерден баран. Он творит этинка для чего? Это было ради этого, чтобы яндер раста мара на хазаран кабиелле. Вот то он не стенятлер. Он то он капширином бывер бияха бывер он нагар хапта твоста говардеру курпашкинири не тикта бичетья. Он барди дикти курпашкинири, вы ям тикта бичетья. Хазаран бывер он не он чоларга хап твоста вопал. Олон нүктеті. Өте амай хатта кинам баран атта, ти рүмге на үйдері оғабайдар бол, ола үшіл қаттар бол. Ала енісін ағылақын бола ашты. Оның ұн бола ашты кинам баран. Қатардаққа қатарам баранын, жүвейдік маннык түрін калан, қаяндар, онды үш әриен, екі дені әриен тұбықтырығыр, қаталар бола ашты, қаталар бола ашты. Тебите нанга хразы келет, да? Эти бихигара бутакта. Мне хабиребин харсакока, это и пиберебин. Меня это мне манит. Били, это били урку даганы билинге даганы. Барельефтер, это памятник камайгенер барельефтер материал дара. Тохтан уголдари, тимиртен уголдон шеп дуа. Кепчекчек хакус яханнак. Тимиртен, уонна влайки сиютен балдана. Эхеге уустар, сака херигар оттан республика элбак уст бара биллер. Бігі қан күндері тіміміраны дуасқа дағаны сақасты бұдар. Босын соғыру қораттарға баран сақасты бұдды. Еті манна сақар үш бөбілікетігер кейін қораққа етендік сақастыра ұлғыстарттан оңғыл кейрі сақастыра ұлар сірдәқіт то соқты. Суақ болдаған оны ұлғыстар тұруасағыт то соқты. Үшіхінен болданы еті ұлғыстар болданы әлбәк ити кендере то юбилейне даталар кеңнерге кендере ити кире улушка кире романумендер кеңнерге сквердер кеңн надала оңтырынын памятне мес туактыр белелеринин отур уактырын багырады ити не сакасларынын судургу туксакасылар сири о туактыр турур сокутун нада ген мен этилек ити не туактыр. Вот эти барта мягких парите, блин, рынок уйте, ха, он был на хазбиди уж бьете мягких жарга ин барстах была бьете жарка на была, он на бьете гер он на кентристах была она, он на эти кине эт питети дере тимирте на ухтар, он на эти белилерин, он ухтарун была на тон. Этинник бидинан жондор балдар, оңырачы жондор. Ондан тон күйіскай дейтін нада тігір, туық нада болады. Заказ әбетер спрос дейін. Күрудын 10 жарықтан арға барыстақ болда бидер әге. Барыстақ болдағына бидер жарықтан ықтыры. Оттон бидейін, оның жарықтан арға тон
Дигнан качи ин бар булган оттон барата көлдөр бул. Барата бидин компьютерине ин те туунан орулдур. Эп оно туунан кеннек тутун нахати барата көттөрөр. Ол туук менен просто айын болдуна болдады. Рына көйтүгөш. Буна ароскоктон хабар булданы. Дәрктән эктерәп, алтан сыя кигән нихтәрә, кигән нихәлдә даны әйтә белин. Территориялерин балда ди. Ул награда металлин урыр, нәчү урыр территориялер балда барда кигән нихәлдә сыя. Ән музыкальный инструментларын орган, ите туңдан кәсеңдә. Ите улыс диктите. Аны кырымпа ден ите омук бе хакабут джин тылап отак бул бар. Ким дени кыл? Кыл хомус ди. Кыл хомус. Ата ите туна кепсе да хаз туох ди. Мен ата ите кыл хомху кырымпа. Ата манна еме кырымпа ди еттан. Онан жарыстан баттым. Онта ите кас үст. Түстел дата арчи жетигер жебен музыканы истермен кылхамсын ал туна семинарда ор деп битере. Мхм. Онун орары те интернеттен катыл литературанын катыган. Кирем ба битем. Ол онда булдугана бу хомус бут айылды тен историятен ин билистан ди. Ондой бу барыта төддө төбөтө ди. Ок сааттан агаланмы деп. Аа. Жаннар билерге Жоннары те маннай окса кириштигер манны таддылан. Мун аяктары кириштиге манны таддылан. Он юремиттер гестахары. Онтон ол окса тебетер онна ихити ингин манны тыган улатан марары резонатор кудук. Ол турорун ине он юремиттер. Онтон бары бидеги кудук те ал бары ого жанын ми тримканын ин оняр такыт тримканын ин э ол тримкаттан хагалан эте ми маскумун орун ма аяктар ятыгатын аягын кия аягын резонатор орунун атыгын латындарын онто маскумун сай биттер онто ол кенеттен эте кыл камыс кыл кабыс дене ай биттер дилер учун айдар О кыл кабыстыны эти бидин казактар эмне умнулай деп тестүрмөт эп бул гүт үйдөр айтып тестүрмөндөр маннай кете сымычкого истүрмөн денилдер ол аны бул казакта бу аспыт я хеттүнү сылырга аяк устуга кал бүтөн эмне хөгүтөнө бидин кенеге маснаны истүрмөндөр күндүк аркетдерге ведүш истүрмөн остайдалар Билим беге аяк мүнөтөнөн кепсетивитин салгыкпыт бегинин бирге болуң. Беги бүгүнгү ага сепир битигер нуча географическое общество атына члена краю ретачи народ мастара Тимир Мас уга суруячы сурналыс Николай Николаевич Аржаков боло уз келенгел жетти олорор ага сепи телепендер 32006162116 WhatsApp номере +7 911 232 00616 Николай Николаевич жара бу кесетивитин салгы кайын бу инструмент кырымпа этине кыл кырымпа тунан атта кыл кабыстен ай битиретим аппа бидин казактарга кенедерге анасынанар кетерге растүн инструмент күдүк яны жылдар эти кыл кабыстынан айылды битин тунан интерьерде намак бар ол намак бойтунан каркыт ден кебаре бэлэр түркете Мыкке хидда рет уна арас инструменттер оңрун нюребит ретин дагылдыр. Ал гына барал инструменттен атай астын матах уна эшүй инструмена айын алыс багыт бит. Алтан бидде арай түһәдәгәнәк ни хат ук. А нял кел бит уна хевелә бит. Эм булдана бу махыл дебит бит бидүт эдин атаган курдук махылыңын оны кас дебит. Онна кен яха болдогана бер билүү тоготун териттен серейдә дебит. Хөп. Онна
алталах тылгы кутруттан лан струна тататбиз. Онна бүкіне ол струнаған туынан қая баранын муғыттан уңықлыңынан ол онын анық стойка ата қоңыр деп тұруыры. Өтчоғына ән үстірменін жа табылды деді әді. Оның кейті ұқты түйен баран жа онны қоңыр бұт, онтан ол үстірмені жа қылғақта қолғанан жа ұлла бұт, инне дем бар. Онтан бұл үстірмен бұл хақа әйрігер сүйенігер дейді қамен әмені үстірмені үлін көнді қайты туық құрын. Крымпа дейбітті. О, крымпа дейін әйті пекарыске тілгетігер ұна нюча словарым е бар. Оны үлін көнді қай бұлдағына кенен дейін. Крымпа дейін добрионай дейірі бәдейін. Ол ата қалды бұт, мастаның қалды бұт дейін. Онтәте туықтар нюшчо сүбіріктері ғұрып бұттарынан болдағына бұл Крымпада, Қомыстағына бұл нюшчалардан кей біттер дейділер. Әп бұлыңғы 19-16-17-тағы кәлігі бұт нюшчалар. Бұл туықтан нюшчо сүрменнеттен варгантын оны туықтан кей біттер дей болдықта дей. Скрипкаттан бұл ағалар өтігіннерін оны бұттар дейді. Очона очотуу булда бихи булдана бу бевит инструмента хохмала бу тама жантан нючалатан убыкудык бола битти. Ат олеги булдана ме мана икылда ата ти комус музея туу кан периесе бита. Ол онда булдана ти культурология доктора Тувинка Валентина Сузыке демба. Оның қалың бағы монографиялар хәте телефонын тараған. Түйдер музыканы инструменттерін тұғынан. Ол онына ол онтан ептен бе бұл крыппа дейбіт түйе бетер бұлғылы ден атыға төнінаран қыл қабыз дейек бүтін. Қыл қомыз дейек өп түйдейді. Оны хе бұлғылы түйдер атыға төнінаран қыл қомыз дейен атыға тақы дейбіте. Әте күлдіқ онан мәңнің қапарыты етімін бәмін не дейінің бін оның бұлғылы атығар қыл қомыс деңгі төнінерін қыл қомыс дейі қанады. Оның хейті хіне хебәсті атықы құлығыр бұл мен жарықтан ағыджар үрді манна хағылағы қомыстан ұнтын оқсам ұнтын әті қыл қомыс бары бі төртті ақпыл атығылар оқсаттан ағылан. Инженер был дан там барта бете бетен толорсом бир бите бир бику дуклан та хал. Бирга стачле битериллер. Алло. Алло. Диген танда? Ага, истебит. Ага. Дороблору? Дорово. Ве үтү күннен. Ага. Ким? Угу. Ал кортан аттым булдага ден. Плохо. Ажуков Николай Николаевич, он ким Эдвард, еще берени теренгит и толрогот темин хайгыбын. Мақтал. Улаға терген тихилері бағарабын. Буи мүтілгі. Онна тух осынын даны әттік қыбылана бұманның темір ұстарын олық Ха-ха-ха-ха-ха-ха, улық ағаяқ саңнақтыр. Оны қарыстан, оны өйен, туары күзітарсы түттен көмегін бара әбіті болдыр ден. Еде бұлыр бөркеттен ха-ха, жақтарын кергелегіне улық аңдойдыға атырар. Еде күрдік күрғуға күрдік тиметтен оған атшы омықтен ағаяқ бұшылақ ден. Еде бін, оны еде не қайдері тұрғасар әбіті болдыр дейбін. Мақтанабын. Әсебір істәйтшіп, күттер. Алло.
Мен айтабы Николай Николаевич көйтүбүн сүйөбөтүм деп эбеттер кеме коруйттан кайдарасым атымет. Ол энди эсе жолан айтарыгынабын. Эти мен металдарны карадалар тустарынан айып катагым эбет. Бу бехет ойосусловия бу тартар же турар. Ману мен нартис туактар сквердеген туак белгилер. Оттон кере белгилер. Үбүлейде актоюз туактур белгилер дене айып эти материалдарын ханна тугунан оңорогутун угунна канна сакасты кашы бийген ал металлдан агарадалар макинациялар ашылар эл доктор тон билебит мен тахарга бу условияга деги то есть условия бир турар үйөн үйөндө үйөлөрүнөн турар материал туактары эскиведер памятниктерин туактарын эти барельефтерин эгендерин тугунан айып кетти барельеф вакыт материалдын оңолдорун эмне эптеп айтты кеп мактал Тобин, агаты, это хато, это тухол, искивет дергей, эти памятниктори, материалдар на нонон, держит там матан дехаеп. Антон, однук материалдар там бедин, да, бедин, антон, арана, тимир, да, мрамор, да, материал бар, эльбех. Бронза, тенинку, там орлдар, дир, еще. А, ну там остаток, хотон, кихи, орун, хэп, вон, юксин, тухтон, орлдар, битунтан, орлдар, хэп. Вот там биту на нари кабряховос был, огненно-мрамор, то есть гранит, вон на тух, мрамор, тимир материалдар баллар, он там густар оңроллар, вот и бидин, инник, памятник тары оңру, дэлэйдэ дэхо хэп, это нэхдэ кайы. Вот это ушгэй памятник тар, хулвара, это... Тата Хулгарин Трудлад. Бронза. Буманна давал курак. Бронза еще памятниктары Хобокко куталлад. Хобокко. Хобору Хобокко. Оңаттыроллар. Оңаттан тиена аллад. Ади такайна устук. Эмэта технологията ми уратты улла. Бронзаттан куталлад. Эти улахан памятниктары бронзаттан нэй кутан ороку. Но технологията устук пулу. Но... специальное оборудование у нас лохан охотор и надо было охотора. Олегин был дома на макете, но охотора маран хору и там. Заказ там охотороллар выйдет. Ты ойдевинник доскалар и на охотороллар имя, он хин тухтах бахла. Бронзаттан ора буллак. Хэп, кыл комус путертен дека, иеген осе бу эраделибин умнан кесіпмен аспыт, бу ұй, ақсыны бүйтіпте, ұйтылывыт нұротер кардыларын ағы онлайн конкурска бастықы степенне дипломан болды Николай Николаевич, бу конкурс ата древо сияние ден, бу нұрот инструменттерінген. Эн инструменттері сө оңрорын тағанан өсе оңнюгын. А там меня манна эти мара птигуду хомска ванюга. Игре митим анта кеден эти на хомска ванюга. Сия манных то густу хос направления не имеет дырки дырен. Анта ну ванюгун. Оку ду манна и манных ты той мада ин хектаргар икки комуху хаддар тары тутана. Ваня бутым манна и анта кеден был дана уан аттал лаха. Полшава закопание корка и народе кадилар на 1900 годин тогдар фестиваль бурта. Он не был дана квартета в одном действии на тюта инструмента хоготана нян первое место не бутым аркадой дилар битвюс музыкантарын там кайтылар не викудух. Он там был в Лданете, эти верные рады, где международный конкурс был, это Москва. Он на Кыртан квинтет в одном, это бесский биге. Бесный инструмент биге. Тенга, ваня, ханга, дене мерка, который на нами первой степени на лауреат. Он там, он не мерил, он на эти блин, он хотто на мне. Кыз-кыз кейда маты бігар мен қомығынан, үш қомығынан ойнан. Эти фестивалға екі немірі келдерін эти первый степенін ақы лауреат болдым. Этінек, онан эти саққа туықы, насынаны сүрменнер әрінек
устук не бедре киллерен он кедре хатим тиркё. Кыл хомус хомус мас хомус она тунан туйне нам я манда кюхюрерон ровен. Он ну он на бедине те дюгуринен аюн дюгуре аюн. Он имел ровен. Танган киргелин к кухан к таурану. Это дирвесияние деньгам многотутым. Септе бирекленич такар барха махтал кевсянингихин санатавын бүгүн биги студия втыгар нуча географическое общество тен члене краюре тачы нурот мастара тимир мас уга суруячы суруналыс Николай Николаевич Рыжаков болоус келенлдитата өссөтүгүл юбилей күнү хеттон састагы юбилей күнен буй хеттис күнүгөр Николай Николаевич лопкудук сеттон сантулла дорувияны этенге булуну багарабын студияга үлөлөтүп режиссёрдары Николай Слепцов Мария Новгородова микрофонга редактор Эдуард Рудых. Это не было, эфир не касается.